Kardom Karbi Anglong. Neli video along kevang atum an aphan tame neli ahin pensi nangtum aphan kadokave kardom pi pajirlo. Lasi pini labangso video kesemar abang lahelo je, nangtum tame lason problem do tahai, la neli along chot kali, nangtum tame lason problem do tahai. Lapusi ladak YT Studio along problem. Nangtum video abang kontingtedetlo. Lapusi dak ketok abang lapulo je, view data is underreported for some date, February 2024 pusi dak ketok do. Lapusi nangtum labang ke kopi chonghoi apot ma pusi nangtum matha tahai je. Lasi labang ke thang nangtum matha nangne. Lake jitu nangtum video ke upload kechokche apot ta kali, thang apot ta kali, lake methang YT Studio along a-problem lo labang ke. Lasi dak penang atum chematha tahai, ne video ke upload kechokche apot ma pusi, ke-upload tang video che-delete lap ta do tahai. Lasi nangtum labang matha nangne, labang ke isi YT Studio atum along pensi problem lo. Nangtum jitu la YT Studio lapen YouTube update detlang tangte che-update non, labang ke nangtum thangta matha nangne. Lasi labang ke penap adap pini 20 February lo mati di, penap 21 February lo tangte lake amethang automatically amethang machime daji, labang ke nangtum thang matha nangne. Nangtum video ke upload kechokche apot ta kali, kai thang apot ta kali. Lasi kaiteng video abang nangtum regularly si upload thunon, labang thang apot ta kali, lake penap adap 24 hours baji, lake penap adap 21 anlo tangte labang ke medetpo. Lasi nangtum labangso video nangtum aphan nangsi selamlo, nangtum labangso problem apot pini mathadet tahai pusi neli labangso video selamlo. Lasi kangtum kaiteng video che-upload thunon. Lasi an henlo tangte kadokave tame do me thak me, kurvangthu.